miałem okazję uczestniczyć w audiencji generalnej, której udzielił papież Leon XIV. Była to jego pierwsza audiencja generalna. W czasie tej audiencji, mając okazję podejść do papieża, przekazałem mu wyrazy uszanowania i zapewnienie o miłości i modlitwie całej wspólnoty diecezji gliwickiej, której serca zdobył od samego początku. Prosiłem go o modlitwę za naszą wspólnotę. Papież zapewnił mnie o niej i udzielił nam błogosławieństwa. Cieszę się bardzo z tej życzliwości papieża. Pozdrawiam wszystkich i proszę, aby to moje zapewnienie o modlitwie, którą otaczamy następcę świętego Piotra, przełożyło się na rzeczywistą miłość do jego osoby i codzienną modlitwę w jego intencji.